Stinga mi asina. Situashon pasando ku Venezuela. Un pregunta ku bin serka nos ta si tin un situashon di migrante aki na Aruba ta prepará? Maar er wonen op Aruba, wat ik heb begrepen, zo'n 20.000 Venezolanen. Venezolanen die niet officieel geregistreerd staan, op ongeveer 112.000 inwoners. En dus als je het hebt over een vluchtelingenprobleem, het is 1 op 6. En ik heb daar gemerkt, voor die mensen is eigenlijk geen goede huisvesting, er is geen goede zorg. Er is eigenlijk, en het is ook heel moeilijk om als eiland te dragen als het om zulke getallen gaat. Bon, Aruba den ultimo añanan a demostra di ta kapas pa deal ku hopi di e retonan ku tin den nos region. Lamentablemente mi tin ku bisa ku ta tin un dado momento ku un ex minister presidente a yega di invita hendenan pa bin Aruba. Entonces boso ta kore se, bisa nan bin tuma un baño aki nan tuma un sandwich, nan ta beta manda nan Boneiru. Boneiru a bisa ku. Minister ta kore di ki e sandwich tabata ta? Mi no ta kore kiko ta pone riba sandwich, si ta pot ham ke ta pone riba sandwich of ta pan ku manteka ku suku, mi no sa. Esei ta loke su su petishon na e komunidat ei, anto bo a mira ku hopi di hende a bin. A bin pidi por ehempel asilo na pais Aruba, e resultado, e cifranan asina publica nan por mira cu a pone un presion hopi grandi riba e pais, sin embargo cu na final cuanto hende a asilo masha tiki, pero tur hende a keda permanece ilegal na e pais, anto nos ta cu retonan grandi awor aki di con ta bay legalisa hendenan aki, nos a cuminsa un proceso, era cana, nos a bisa cu nos a verwacht mas o menos un 5000 hende na e lo registra, nos a yega e cifra ey, nos ta mira tambe awor aki tin hendenan cu a bin no a bay, tin hendenan cu ta trece yunan, yunan ilegal, hopi cos a. Bruhá a tuma lugá basá riba un yamada di un minister-presidente iresponsabel den pasado. Sí, mi ta kere ku nos tin ku konta ku sosten di partnersnan internashonal na momento ku e reto bira mas grandi. Te na e momento ki el a wòrdu manehá, e ta manehabel i nos ta andando un señal ku tende nos ke pa kon ta kana ordená, pa kon ta kana drechi i tambe ku nos lo bai push back na momento ku nos ta sinti ku e ta nesesario pasobra ku no ta asina ei ku Por keda ke free for all ku nos konosé ultimo tempunan kaminda ku kila por djis bin i hasi komo si fuera ku no tin lei kinan. Nos tin ku haña sa di kiko esei anda shei tabata ta hasi. Nos ta traha di nos por hasi un investigashon. Nos tin ku bai investigá. Nos bai lanta un kaso pa investigá esaki. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.